Matalihis kan 2 taon, liwat niya tong madadangog asin madadalan an ina kan Kabikolan. Ang GNN TV48 Naga sa pakikipagtabangan kan lokal na gobyerno kan syudad ni Naga asin kan Arkidiocese kan Cáceres ipinipresentar ang ina kan Kabikolan. GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Fluvial Special Coverage. Kaiba ang bilog na puwersa kan GNN TV48 Naga ihahatod mi ang pinakamalinaw asin komprehensibong coverage kan fluvial procession. Ibanan nindo kami sa pagbalik kay Nuestra Señora de Peña Francia hale sa Metropolitan Cathedral pasiring sa Basilica Minore. Ina kan Kabikolan. GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Fluvial Special Coverage. Iatod mi sa Indo ang ina kan Kabikolan. GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Fluvial Coverage. Ako po si Jovan Galvo. Ako man po si Antoinette Eduardo. Naging matrayum po ang isinagibang traslasyon procession kan nakaaging Biyernes. Siring kan sa tuyang nilalaoman, dinumog kan mga deboto ang naandas ni El Divino Rostro siring man ni Nuestra Señora de Peña Francia 2 years. 2 taon pong hinalat kan mga deboto ang siring na pagselebrar kan kafiestahan. Asin kan nakaaging Biyernes, siring man ngunyan, iyon na ini naging parte na sindakan pinakadakulang Marian event kan taon. Kaya po, liwat, balikan ta ang naging highlights kan traslasyon procession sa report ni Mark Mendoza. Makalis ang 2 taon na paghalat kan mga deboto. Liwat na naaprobitsaran ang taunang piggibo kan mga Bicolano asin kan mga deboto ang traslasyon procession kung sain poko mas o menos sa 700,000 na mga katao ang nag-atinder sa syudad ng Naga asin nagpasiring sa syudad ngani na magpartisipar sa nasambitan ng prosesyon sigud man yan sa Joint Operations Committee kang Naga City. Naging generally peaceful man subuot ang traslasyon procession ngunya na taon. Alagad, dahil man giraray nawawaraan mga pasaway na mga deboto na nagsakat asin nagpulbar na maghadok asin magkapot sa imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia asin kay Divino Rostro. Iniman salado kan mga pagirumdom kan simbahan asin kan mga otoridad manungod sa tama asin mga dapat gibuhon sa traslasyon prosesyon. Mientras tanto sa special coverage man kan GNN TV48 Naga, ipiniliwanag man ni Father Wilmer Tria, Paris Priest kan St. Rafael de Arcangel Paris sa Banwaan kan Pili Camarines Sur, ang rason kung taano hanggang ngunyan, dai pananggad nawawara ang debosyon kay Nuestra Señora de Peña Francia urog na ang mga Bicolano. Tandaan tang 2024. That's 100th anniversary kan sa iyang coronation as ina of Bicolandia. Kaya magayon no na tandaan ta lalo na kitang mga taga-Naga na bako taning piyesta. Gabos nagpepiesta ang bilog na Kabikolan. Nagiging kasangkapan la ang Naga tanganing maging responsible host kang gabos na pilgrims. Kaya dapat mapulisin da magkaigwasin danin magayon no na experience sa pagdigdin ninda sa Naga. Asin sa ngunyan, naglalaom ang simbahang Katoliko na mas magigipang maugma asin normal ang pagsilibrar kan mga aktibidad kada paabuton ang Peña Francia Fiesta sa Bicol Region sa mga masunod na mga taon. Mark Mendoza, Peña Francia Special Coverage. Sa tuya, Jovan, asin na witness na mismo ito kan kita nagibo ning traslasyon coverage, grabing maray ang excitement, enthusiasm kan mga debotong maparani kay Nuestra Señora de Peña Francia. And nahalita pa rito, Net, garo mas nagdakul si mga deboto, mga buyador na nagparatindir, ano?
Sabit na nga ni kan nakaaging Biyernes kan traslasyon, yung Archdiocese kan Cáceres nagtry talaga sindang mantinir talaga si Pasi Orden sa tabang kan Philippine National Police, kan Philippine Army, alagad talagang data talaga mapugol an kamauotan talaga kan mga deboto, kan mga Pelegrino na makakakot talaga kinang Peñafrancia. For so long a time, they've waited for this moment and talagang, sabi nga ni Kayan, so disiplina, nasa tao iyan. Kaya lang data man mapugulan, sabi mo nga ni Jovan, por dahil si fire within them, si excitement, yaon. Kaya sabi tayo mga tugang, more than 700,000 devotees po ang liwat na nagpahiling sa indang dayupot na debosyon kinang Peñafrancia kan nakaaging traslasyon procession. Garo baga to net naging pahasinda no sa 2 taon na dahil kita po nagkaigwan ng tradisyonal na pagselebrar kan sa mga dakulang highlights kan Peñafrancia festivity ninhuli po sa COVID-19. I agree with you, Jovan. Sabi nga ni katong pakikipag-olay ta kay Father Wilmer, sa panahonin katibaadan, sa panahonin kasakitan, mas lalong nagdadanay, mas nagpupusog an sa tuyang pagrani, pag-arang, ki mahal na ina Nuestra Señora de Peñafrancia. As in, proven and tested tayan, an mga pangadji ta pirming nadadangog sa paagi ni ina. Kaya ngunyan mga tugang na pagkahapon, liwat nindo kaming ibahan sa paghatod kan imahen ni Our Lady at Peñafrancia, hali po dyan sa Metropolitan Cathedral, pasiring po sa Basilica Minore. Iyan po ang inakod niya itong Fluvial Procession Uruachan. Yes, as in, kada fluvial procession, apwera kan pagdarakiina sa paagi kan pagsakay, kan imahen niya sa pagoda, sa tuya man na tigigirumdum, si trahedya na daraka ito, kan pagkagaba kan Colgante Bridge. Aramon ta ang istorya kaiyan, bako lang sa Colgante Bridge, Jovan, kundi pati na din sa mga existing bridges igdi sa syudad na sa paghiling kan sarong historian. Uyan report ni Melvin Machado. Ang siyudad ng Naga sa mga naanot na siyudad kang panahon ng Kastila sa bilog na Pilipinas. Kung kaya may mga estruktura sa tradisyon na nawalat na may dakulang impluensya sa satuyang mga Nagenyo, urog na sangaran ng relihiyon o pagtubod. Sa mga estruktura, arog kang tulay kang Tabuco na naitugdok kang taon 1845 na inapod na Fuente de Claveria. Nakatugdok ini, harani sa katedral na kaigtuyaon sa kinamumugtakan ngunyan kang Naga City People's Mall, kataib kang seminaryo, asin ang dalhugan. Yan Tabuco Bridge na yan, ang apod ka ito kayan, Fuente de Claveria. Bridge of Claveria. Si Claveria kaya, siya ang Governor General kay itong panahon kang pigtugdak-tugdok yan building yan tulay na yan. So pig-unra si sa iyang accomplishment sa paagi kang tulay na yan. Sa paglipas kang panahon na nag-aasenso na ang Naga, sinaghihiwas na dagdagan pa ang tulay digdi, kabali na ang Colgante Bridge. Hali sa tataramo na kulgar, nabot sabihon sa Espanyol, hanging o nakabitay. Naging spectacular naman ay ang role kang Colgante sa kasaysayan kan Peñafrancia, huli kan ini magaba. Although earlier, sabihan na ang mga tao duman, nagkaigwanan ng pagbabawal na maglaog na maray, magdalan duman sa parting ito, kahoy ito. Siguro sa kadaklang kan mga hobinis mo, hindi nag-aaram na aram na ganyan, konkreto na. Pero kan panahon na ito kan magaba, kahoy ito. And apparently, medyo malumoy na si kahoy na ito, tahaloy-haloy na. Most probably, after the war, ang aram ko kan pagkatapos kang gira, nasulo yan, na-route na intiro ang tulay na yan. Kaya pig-reconstruir nila kan mga after 1945, most probably 1947, 1948, mga araw kaya na panahon. September 16, 1972, 52 na taon na ang nakakalihis, mientras na naghahalat kang tradisyonal na Fluvial Procession. Dakul subot ang gusto magtanaw sa pag-agi kang pagoda, kung kaya roso ang tao sa ibabaw kan kahoy na Colgante Bridge. Digdi na nangyari ang trahedya. Sobra sa 130 ang binawian ng buhay matapos ining magaba. Pigbawalan na kayo sa mga tao magtiripon duman sa tulay na ito, kaya lang dakul manggirahay si matagasan payo, nagpuwersang magdalan duman, kaya ito si nagaba. And
Girumdum ko maray mga alas 3, alas 4 ng hapon or mga alas 4 abot alas 5 mga araw kan nagkakaigwanan ng commotion dyan sa Naga and pigbabarita na sa radyo na si Tulay buminagsak. And of course, aramtang sa bangging ito, haros na ay magturog ang Naga huli nga ikan mapugnaw na maray na pangyayaring itong dakul si nagkagaradan, nagkataratugan, naipit kan si Tulay. Huli kang nangyari naging parte na kan Flubel Procession ang pag-untok kan pagoda antes mag-agi sa tulay kang Colgante para magdulot ng pangadjion sa kalag kan mga nagadan sa tulay kang Colgante. Ang mga tulay, salog, reliyon, pagtubod, kay puhan permitang sasalinguyon para mas mamidbidan tapa ang pinagikanan kang sa tuyang lugar na pinag-iistaran, ang syudad ni Naga. Ako si Melvin Machado para sa GNN TV 48 Naga, Peña Francia Special Coverage. Salamat kay Melvin Machado sa special na report kayan mapadapit sa Colgante. Aram mo tunet, magayon na nagigirumduman ang nangyari kan 1972 and it was on the 16th day of September. Garo pag kokomemorar niya to. So mga pangyayari kang kasudma, di ba? 16 kasudma, ngunyan 17. Nagkataon that time, it's also a Saturday. Aram mo to net, pirmi taon-taon, 2 taon lang kita napundo mag-coverage kaya nagigirumduman ko yan to net pag pinag-uurlayan ang Colgante. Nagkaigwa na ng pamibion pirmi dyan para magtaon ng pagpamibi duman sa mga nagkadaranyaran, lalo na si mga pamilya kayo ito. And to add to that, sabi nga ni Ken, magayon na binabalikan ta sinangyari kan panahon para makanood kita duman. And siguro basado naman sa sinabi ni Professor Danny, sabi niya kung nangyari ito por dahil taigwa kadtunin siguro masabita ng medyo day man nagdangog na kumbaga iniyo day na ni Sterding Maray si Bridge nagkurumpulan pa duman. So siguro iyan sarong adal man sa tuya na kung sa pagmati ta malalaag na kita sa alanganin, malalaag na kita sa peligro, day ta na ipirit. Arog man po kayan pakikipagragasa ta sa mga tao pag inaapod niya kayan pagpasali kun makarani ka ina sa andas ni ina. Kung pagmati ita makakadanyar nen sa to, data na ipirit. Let's learn from the past and lugod and sa tuya man na ang mga bridges dapat i-ensure na sturdy. So it's good to learn from history, learn from the past. Tunet na naisabi ni Professor Danny Hirona na sometimes may kadigit na problema sa mga tao. That's why tunet an Archdiocese kan Cáceres ang sa tuyang simbahan ang mga kapadayan nagigibunin paagi tanganing day magkaigunin kahorasaan, di ba? So hindi nga ning pinagpaplanuhan pero taon-taon na sa napigpaplanuhan kan simbahan niya to na magkaigunin maray na pagoda, maray na andas, tanganing day ma-aksidente sinang Peña Francia. Pero sometimes talaga maging learning ini sayo mga kasbago, maging learning ini sa mga tao, sa mga devoto. Sabi ta nga kayan ka mga nakaagi pong panahon ang pagdidibusyon kay ng Peña Francia kadakol na ways bako sa ang pag-aarang baki na bako sa pagkurahaw, bako sa pagkaput kay ng Peña Francia. Ako siguro ang mga kapadayan ma-agree sa kuya ang pagpamibi ang pinaka-importante nga diyan pag-attend sa Santa Misa. Panduwa ang pagpamibi, di ba? Yes. As in lugod sa tuyang pagpahilingkan pagkamot kiina, yaon ang respeto permi sa lambang saro siringman sa satuyang mahal na ina Nuestra Señora de Peña Francia. Okay, so dakul man ang gadtunet ang istoryang nakakabit sa fluvial procession. Being one of the oldest tradition of Marian devotees and as one of the main highlights of the Peña Francia festivity. And speaking of Istorya Jovan, kadakol ning miracle stories kung sa pagdebosyon man sanaan sa tuyang pag-uurulayan, pagdebosyon kin Nuestra Señora de Peña Francia. Sabi nga ni kayan, faith can indeed move mountains. At siyan, madadalan tapuan saro sa mga testimonies kan sarong deboto ni Nuestra Señora de Peña Francia. Okay, kaya standby lang po kao mga tugang. Mabalik po ang ina kan Kabikolan. GNN TV 48 Naga 2022 Peña Francia Fluvial Coverage. Pakalihis kan 2 taon, liwat niya tong madadangog asin madadalan an ina kan Kabikolan.
Ang GNN TV48 Naga sa pakikipagtabangan kan lokal na gobyerno kan syudad ni Naga asin kan Archdiocese kan Cáceres ipinipresentar ang ina kan Kabikolan GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Fluvial Special Coverage. Kaiba ang bilog na puwersa kan GNN TV48 Naga ihahatod mi ang pinakamalinaw asin komprehensibong coverage kan fluvial procession. Ibanan kami sa pagbalik ki Nuestra Señora de Peña Francia hale sa Metropolitan Cathedral pasiring sa Basilica Minore. Ina kan Kabikolan GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Fluvial Special Coverage. Ina kan Kabikolan, GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Special Coverage is presented by GNN TV48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Cáceres, through Cáceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences. Congressman Gabi Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. NCF Basic Education Department. Ako Bicol Party List. Anjena Trading. Cafe Amigo. Wijo Musical Instrument and Supplies. Naga City Eternal Gardens. Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services. Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow Worlds of Water, Donya Osang Catering and Event Services, Lowili Travels and Tours International, Sleep Pads Capsule Beds by Lowili, Sleep Pads Hotel Dormitel, Lowers and Beyond. Ina kan Kabikolan, GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Special Coverage. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the Metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at 2nd level of Lemon Residences. Dream Travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Mga tugang, nagbabalik po ang GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Fluvial Coverage. Nabanggitan mo sa bago to net, bago kita nag-commercial break, about miracle stories na may koneksyon sa pagdidibusyon kay Inang Peña Francia. Yes, and aram ko dakul ang makaka-relate dyan, Giovanni, huli ta dakulo na devotees nakamati na ka na milagro ni Inang Peña Francia. Kaya ngunyan po, saro na naman na istorya ang satuyang madadalan kung
sa inagsarig an sarong mapinadangat na agum sa iyang pagtubod kiina asin siya nagtubod na an sa iyang agum mararahay sa pagkakasangkot kaini o sa pagkakaimbuelto kaini sa malala na aksidente. So sa ngunyan po, aramon tan istorya kaiyan hatod sa tuya ni Jerome Brace. Gurano kararom ang semong debosyon kay Nuestra Señora de Peña Francia, lalong-lalo na sa panahon kan emerhensya. Esense mong enot na pigdudulukan. Ngunyan na aldaw mga tugang, aramuntan istorya kan hararom na pagtubod kay Nuestra Señora de Peña Francia kan sarong ina at sa banwaanin San Fernando, Camarines Sur. Taong 2019, bulan ni Disyembre, kan maimbuelto sa sarong aksidente sa banwaanin na Libmanan, Camarines Sur, si Sir Danilo Jokno na nagresulta kan sa iyang pagkairido sa pag-ultanan kan van asin sarong tren. Grabe man ang naging pagkabigla ni Nanay Maribel Jokno, agom ni Danilo kan alyan sa San Fernando, Camarines Sur, asin haros mawaraan na nin paglaom. Tanay pasubot ini preparado sa magiging sitwasyon in kaso na mawaraan sa iyang agom. Lagi kong ginagawa araw-araw. Umiiyak ako lagi doon sa chapel. Tapos, ang pananalig ko kay Lord, sabi ko, huwag mong kukunin ang asawa ko dahil hindi kami handa. Hindi pa kami handa. 3 ang anak ko. Lahat kami na-shock, lahat. Bantong nga po na undas patay. Sa naging sitwasyon kan sa indang pamilya, sulimenteng anda sa iyang hararom na pagtubod kay ina. Ang naging sandalan tanganing magpadagos na marahayan sa iyang agom na nag-agaw buhay kan mangyari ang aksidente. Hawak-hawak ko po yung yung isang ganito po. Kusot na kusot, basa-basa na po ng luha ko. Ito po si Ina. Dito lang po ako humuhugot ng lakas po kasi umiiyak pa ako sa chapel. Sinasabi ko po doon na lagi ko pong tatawagin ang iyong pangalan. Daiman malingawan ni Mrs. Jokno, ana dakulang tabang kan pagkanta niya ni na Paor Utro ni na Reswene Bebrante. Kasabay kan sa iyang pagpangaji, magin sa chapel kan ospital asin na sa atubangan mismo kan sa iyang nag-aago buhay na agom. Nuestra Señora de Francia, gabayan niyo kami, gabayan mo ako. Sa haros sa 2 semana na pagtinir sa ospital ni Danilo, kadakol ang nag-abot nin tabang para sa asistensya medikal. Nasa indaman na daypiglalauman, alagad nagtutubod ang pamilya. Nasa roini sa kasimbagan kan mga pagadji kan pamilya, kin Nuestra Señora de Peña Francia tangani nga dagos na marahay. Tapos may mga nakikita po ako na humahanap daw sa labi. Sabi, nandyan po ba si Mrs. Jokno? May nag-aabot po ng brown envelope, may laman ng 5,000, may laman ng 2K, ganun po. Ang dami, tapos pinapasulat po ko na lang sa anak ko pag naaalala ko po yung mga taong yun, kung sino nagbigay. Ganun po pala kamahal ang asawa ko ng mga kapwa niya driver. Meron naman po mga kamag-anak ko na nag-abot din po ng mga pera na galing daw po sa paalaga ng asawa ko, yung sa baka, sa kalabaw. Hindi ko rin po yun alam. Si Tatay Danilo, pigistorya man na dati na siyang deboto ni ina, na iyuman ang saro sa pigihiling na rason, tanganing tawan giraray siya nin panduwang buhay. Buhos niya sarili niyang paghingi ng tulong at pagmamahal sa ating mahal na ina dahil talagang siya ang ating maaasahan, wala nang ibang tayo may ng panatulong. Sa presentean mag-agom na Jokno, igwanin handicraft business sa San Fernando, asina magkatabang man ang mag-agom, tanganing magpadagos sa kansendang buhay. Sarusa na ini sa patunay na sa tahaw kan sa tuyang pangangaipo, yaon ang kagurangnan na preparadong magtabang. Tandaan niya to mga tugang, na daay makalingaw na magdulok sa kagurangnan taan sa tuyang hararom na pagtubod, iyuman sanaan magiging positibo nga kasimbagan sa satuyang mga kahagadan.
Very much, Jerome Brace, ipinaabot mo pong report, nagtaraas ang sa Kuyang Balahibo. Jovan, sa ipinaabot na istorya sa to, Diyos mabalos man po sa familyang Diokno sa paghera sa tuyakan sa indang istorya. Aram mo, Tonet, I remember that story. It was happened in Libmanan. Yeah. Mga taga San Fernando ini. Anday ko maligawan sa istorya kang pamilya Diokno na nahirap sa pagparakanta kan agom kang Risuene Vibrante. Duman lang siya pagparakantaan niya lang si sayang agom. Ito si dakulao na bagay na niya talaga malingawan kasi siyang hibi. Hanggang ngunyan nga every time na pigi-interview siya kan mga panahon pirmi siyang naghihibi ninhulita talagang day siya na pinabayaan na ni Inang Peñafrancia. Diyan ta na din marirelate. Ano si sabi ta subago, faith can move mountains. So lugod maging inspirasyon po ini si mga nakaantabay sa tuya dyan na anuman po an sa tuyang pinag-aagyan sa buhay. Basta kita makusugan pagtubod ta sa mahal na Diyos. Nuestra Señora de Peñafrancia, anuman po an sa tuyang kasakitan na pinag-aagihan, kaya po iyang pag-ianon. Sa tuyang mahal na Diyos, kaya ta po iyang malagpasan. And happy to note nga nito, Net, na hiling ta after how many years naka-recover si Mr. Diokno, nanigosin na ngunyan ning hanap buhay, nadakulaw na bagay, simpleng negosyo pero nakakatabang nga sa indang pamilya. Amen. Glory is all His. Yes. Glory to God. Kaya sabi nga ni Kentonet, sa mga panahon na nangangaipo ka, minsan na mayo-mayo ka, may mga provisions ka talaga na makukuha pag mag-arang ka sa kagurangnan, lalo na Inang Peñafrancia. Sabi na nga ni Kayan, God really provides, and nahiling ta po mga tugang sa istorya kan mag-agom na si Maribel and Danilo Diokno. Amen to that, Jovan. And sabi man kayan, when we focus on being a blessing to other people, God makes sure that we are also blessed in abundance. The healing grace of Inang Peñafrancia really touches the hearts of those who believes in her. And kaya man, day nakakangalas na dakul ang nag-aarang kan presensya ni Ina sa paagi kan pagdebosyon kada selebrasyon kan kafiestahan ni Nuestra Señora de Peñafrancia. Na temporaryong naputol ninhuli kan pandemya o kan COVID-19. Alagad, when it comes to naputol, dahil man po naputol ang pagtabang ni Inang Peñafrancia, lalo na po sa mga nag-aarang, naghahagad sa iya. And don't you know that that Mama Mary has so many titles? Yes, and in fact, sa iyang mga titles, iyon na po ining Our Lady of Peñafrancia, and bako lang po yan, igwapang iba, Jovan, inaapod din siyang Our Lady of Immaculate Conception, Our Lady of Manawag, Queen of Heaven, as in dakol pa pong manlain-lain na apod. Okay, kaya dyan, tama ka dyan, Tunet. And mga tugang, ang gabos po na imahen ni Mama Mary, may iba-ibang titulo. Pinagsararo po ni kan Kura Paroko kan Saint Raphael the Archangel dyan sa Banwaanin Pili sa paagi po ni Father Wilmer Trian na nakaibahanta ka na traslasyon. Kaya sa saro yan ang ginibong Marian Exhibit. Arapon na po ang special na report kan Samuyang Station Manager na si SM Jerome Abansano. Ini an imahe ni Nuestra Señora de la Pronto Socorro. Yaon man si Nuestra Señora de la Soledad de Buhi, asin an mas pamilyar na La Pieta. Sinda, tulusan na sa lampas 60 imahe ni Mama Mary, nakabali sa Marian Exhibit sa St. Raphael the Archangel Parish sa Banwaan Canpili, Camarines Sur. Tita Paul, iniyo si talambuhay ni Santa Maria. Kaya nagpon kita sa niya kang baby pa siya. An Marian Exhibit ideya kan parokya sa pangingenot ni Reverend Father Wilmer Tria. Pigtipon tadigdi nasa 61 to 62 images of the Blessed Mother. Ini may mga different titles, no repetition, tanganing mas mahiling ta si masabutan ta ang dakulang papel na ginampanan ni Santa Maria sa satuyang buhay, sa buhay kan simbahan. Ito yung pinakamalayo haling Sorsogon pa. So practically the whole region nag-participate sa exhibit. Pinapamidbid ta si Maria na garo precious gem. Garo siya diamond. Ang diamond baga, naglalangkaw ang halaga kung kadakol na mga facets. Itong mga tabas. Kada tabas nagtatao yan in bagong liwanag. Si Maria siring sa diamante,
na sa kadakulan kan sa iyong mga titulo, dyan mo may hiling na talagang mahalaga siya sa buhay kan mga Kristiyano, sa buhay kan simbahan. Sa tahaw kan exhibit, maiiling ang imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia na ipinagsisilibrar ang kapistahan ngunyan. Ang mga Bicolano, pag Septyembre aramtang kapistahan kan sa tuyang mahal na ina. So yaong kita sa Marian mode, lalo na sa Our Lady of Peña Francia. Ang ownership, kadaklan individuals. Sa mga nagbabali sa Semana Santa. Ang iba, personal lang na collection ninda. Ang iba man, parishes na nagpasubli. So, aro ka ni sa Baaw ini. So, sa diri ni kang Baaw, La Divina Pastora. Ang pangaturogan ni Father Wilmer, ang exhibit na araw kaini makapag-inganyo ni dakol na bisita bakusa na sa bulan kan Setyembre. Arba kang manawag na anytime of the year may mga minadayo na mga peregrino. Ang ideya ta na arog sa Mexico, ang Guadalupe, arog sa France, dinadalaw nin mga tao bako dahil sa mga parada, bako dahil sa mga pageantry. Kaya pangarap ta na magkaigwa kita nin perpetual Marian exhibit. Bako necessarily disapili. Nagtataw lang kitang example, pero magayon kung igwang dakulang museum sa Naga na igwa kani, any time of the year pwedeng daning mahiling. Iba't iba man ang imahe ni ina, kada saro igwang istorya nin pagtubod, asin danay na pagkamuot kan mga tao sa iya. Ini kay ang pinakasimpleng paagi para makatikais ang mga tao manunungod sa buhay kan sa tuyang mahal na ina. So pinapamidbid sa tuya digdiyo kung sisay si ina, asin ano ang dakulang sakripisyo na ginibo niya para sa tuyang kaligtasan. Ako si Jerome Avanzado para sa GNN TV 48 Naga, Peña Francia Special Coverage. Thank you very much again, KSM Jerome, sa pagpaabot ka na report sa Satuya. And of course, thank you very much, Father Wilmer Tria, for holding a month-long Marian exhibit. For sure, dakol po ang nagbisita sa Indong Parokya, tanganing mahiling, an manlain-lain na imahen ni Mama Mary under different titles. So, pinagtipon pong mga imahe na yan sa pagkaaram o sa pagkaaraman po kang gabos, hali po yan sa iba-iba mga banwaan, mga barangay na pinasubli po sa parokya po dyan sa St. Raphael the Archangel sa pagi po ni Father Wilmer. Tanganing magkaigwa ng inaapon ng Marian exhibit. As in, ang iba man po mga tugang, hali po sa mga religious families na nag-aataman po kan mga imahen na iniyo. Yan. Kaya talagang for sure, Jovan, kadakol dumaning nagbisita, asin nagayunan sa manlain-lain na imahen. Nahiling tangani iba-iba ang imahen, alagad kita nagtutubod, kita nagpapasalamat. Saro lang ang satuyang mahal na ina. Saro lang ang satuyang Mama Mary. Definitely ito na talagang mauugma once ikaw mag-attendir duman sa Marian exhibit. Dahil duman mo mahihiling na sometimes may mga questions na kadakulong parang yung titulo si Mama Mary. Yes. Diba? So duman mo mahiling. Dahil sabi nga ni Kian, pwede nang ihapot yan sa satuyang magiging bisita ng Padre Arachan. It's because sometimes pag nangangay po kita ng tabang, ito yung si Mother Perpetual Health. Diba? May mga kanya-kanya sinda na pwede tang dulukon in their names. Kaya dakulang bagay na mas maaraman ta pa ang rarong kang rason. Ano ta si ina kadakol nin ngaran? Yan, maaaraman tayan. Araatsan lang mga tugang, kaya sa Indo po gabos, an samuyang pagpapadyos mabalos sa pag-iba samuya. Siguro sararo-saroon tamo na, Jovan. Yes. Ini yung mga yaon sa satuyang Facebook Live, dakul pati. Ang nagdadalan sa tuya ngunyan, Diyos mabalos po sa Indo. Inuton ko ini yung mga yaon digdi yung ngunyan. Jen Mangampo, good afternoon po sa imo, siring man ki Rocco Gina. Happy Fiesta da Anaga City, watching from Calamba City, Laguna. Wow! Sisay pa po ang yaon dyan, Jovan. Mga online viewers na po, nanadadalang po kita sa Facebook live streaming po kan GNN TV 48 Naga. Si Siana Yuna Faye Reyes, Lenay Romero, Dinia Antonio Flora, Rocco, Gina Jean Mangampo,
ang gain sa Municipal Kagawad na si Moises San Benaventura asin si Richelle Capin. Salamat po sa indo pong pagantabay. And pwede mi pa ka mang-invite, pwede po nindong i-click ang share, tanganing mas ma-share pa po nindong sa muya pong Facebook account sa indo mga amigo-amiga na yaon po sa iba't ibang lugar sa Kinaaban. Tanganing mas mamatayan po ninda ang sa muya pong TV coverage para may paabot sa inda ang nagigibo na fluvial procession aratyan lang, di ba? Yes, asin man. Para madangog asin para madalan po nindo. An sa tuyang pakikipag-olay Jovan, dikit na minuto na lang makakaibahan ta na sa satuya pong pagbabalik, sa samuyang pagbabalik. Makakaibahan ta na po si Father Joey Gonzaga tanganing magtaonin dagdag na kaaraman sa mangyayaring fluvial procession ngunya na hapon. From time to time, we will also be giving you updates sa manungod sa lokasyon kan imahe ni Divino Rostro as ni Nuestra Señora de Peña Francia. Puon po yan sa Metropolitan Cathedral, sagkod na siya makapuli sa Basilica Minore. Yes, aratyan po yan mga tugang sa pagpadagos po kan Ina kan Kabikolan GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Fluvial Coverage. Pakalihis kan 2 taon, liwat niyatong madadangog asin madadalan an Ina kan Kabikolan. Ang GNN TV48 Naga sa pakikipagtabangan kan lokal na gobyerno kan syudad ni Naga asin kan Archdiocese kan Cáceres ipinipresentar ang Ina kan Kabikolan GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Fluvial Special Coverage. Kaiba ang bilog na puwersa kan GNN TV48 Naga ihahatod mi ang pinakamalinaw asin komprehensibong coverage kan fluvial procession. Iba na nindo kami sa pagbalik kay Nuestra Señora de Peña Francia hale sa Metropolitan Cathedral pasiring sa Basilica Minore. Ina kan Kabikolan GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Fluvial Special Coverage. Ina kan Kabikolan, GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Special Coverage is presented by GNN TV48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Cáceres, through Cáceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences. Congressman Gabi Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. NCF Basic Education Department. Ako Bicol Party List. Anjena Trading. Cafe Amigo. Wijo Musical Instrument and Supplies. Naga City Eternal Gardens. Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services. Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow Worlds of Water, Donya Osang Catering and Event Services, Lowily Travels and Tours International, Sleep Pads Capsule Beds by Lowily, Sleep Pads Hotel Dormitel, Lowers and Beyond. Ina kan Kabikolan, GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Special Coverage. Pakalihis kan 2 taon, liwat niyatong madadangog asin madadalan an Ina kan Kabikolan.
Ang GNN TV48 Naga sa pakikipagtabangan kan lokal na gobyerno kan syudad ni Naga asin kan Archdiocese kan Cáceres ipinipresentar an ina kan Kabikolan. GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Fluvial Special Coverage. Kaiba ang bilog na puwersa kan GNN TV48 Naga ihahatod mi ang pinakamalinaw asin komprehensibong coverage kan fluvial procession. Iba na nindo kami sa pagbalik kay Nuestra Señora de Peña Francia hale sa Metropolitan Cathedral pasiring sa Basilica Minore. Ina kan Kabikolan. GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Fluvial Special Coverage. Ina kan Kabikolan. Ang GNN TV. Kabalik po ang ina kan Kabikolan, GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Fluvial Coverage po. Sa mga oras na ini mga tugang sa mga nagdadalan po sa saindang mga harong, as nagdadalan sa FB live streaming ta sa Channel 10 DCTV, ang imahin po ni Divino Rostro sa Peña Francia, yaon pa po sa laog kan Metropolitan Cathedral. Alagad, ang mga devotee, ang mga peregrino, naghahalat na po sa luwas. Naka-ready na po yan. Ano? Alagad, day pa po yan makakaluwas, araatsyang pa yan, ninhuli nagpipreparar po duman sa may Quadricentennial Arch. Sa nahiling po yung screen, nagigibuon po ang alas 2 na 9th Day Novena Mass. Diyan po yan sa Quadricentennial Arch na papanginutan po ni Reverend Father J. Jose L. Jacinto, ang rector po kang Holy Rosary Preparatory Seminary. Siya po ang magiging presider and preacher diyan po sa may Quadricentennial Arch. Pero po, prior to that, nagkaigwa na po ni Santa Misa sa laog mismo po kan Metropolitan Cathedral ang Diocese kan Legazpi. Subagong aga po yan pinanginutan po ni Most Reverend Joel Bailon Didi ang obispo po kan Legazpi na nagdiran po mismo si mga peregrino na hali po sa Diocese kan Legazpi. Sa screen mga tugang nahiling man po nindo na as usual, dakul pang mga tao na yaon sa may plaza area po yan, sa may plaza 15 Martires. Siyempre po, dyan po iaagi ang duwang imahen, ang duwang imahen na Divino Rostro as in Our Lady of Peña Francia. Alagad aratyan po, mahiling nindo yan dyan, na siyempre makiklear out po yan dyan, tangani pong maging maray ang bulos kan pag-prosesyon niya to. Sa paghatod po kan imahen ni Divino Rostro as in Our Lady of Peña Francia, pasiringon po sa Dalhugan, dyan po sa may Tabuco Bridge. So sa mga oras na ini mga tugang, aram kong kamo po naghahalat kan mga informasyon, mantang naghahalat po kamo kan mangyayaring fluvial procession, iga po kita magiging bisita digdi po sa satuyang studio tangani mapag-ulay-ulayan niya to
ang mga importanteng bagay, lalo na po sa pagdidibusyon niya to kinang Peña Francia. Very happy po ako na nagkahilingan giraray ka kami sa halawig na panon, 2 taon po kanday nagkaigwang coverage. And sa tuya po ang guest ngunyan na pagkahapon, iyo po ang presenting rektor kan Holy Rosary Major Seminary. And he is also the Dean of the Theology Department of the Major Seminary. And of course, nagkaigo siyang experience sa parokya na naging parochial vicar po siya sa Parobcan. Diyan sa parokya po sa presentasyon, digdi po sa probinsya ng Camarines Sur. And at the same time mga tugam, siya po ang director kan Commission on Doctrine and head of the synodal team of the Archdiocese of Cáceres. So nabanggitan ko po giraray ang synodal team, mas magayon pong mas maaraman ta ang mapadapit sa tema niya tungon yan. Maray na hapon po mga tugang, I'm very happy to welcome to our special coverage Reverend Father Joey A. Gonzaga. Good afternoon, Joban. Good afternoon sa gabus po na nagdadalan, naghihinanyog kayo din sa inyong programa. Naog mo akong maimbitaran ulit, siguro inin sa kuyang saro sa mga misyon bilang padi, bilang yaon sa seminaryo na magpaliwanag kang sa indong tema na makatabang sa satuyang paghurup-hurup na mas pararumpan sa tong devotion sa satuyang mahal na ina. Aram mo, Father, naunambitan mo ang word na mission, di ba? Sabi ta nga ni Ken, pero bako sa naman baga ang mga kapadean and may mission. Pero gabus na tao dapat may mission. Correct. Magayon na sabi mo yun, inhulita, gabus na binunyagan, gabus na kitang mga tao, igwa kita kang Espiritu Santo, dahil do pag-isipon na may Espiritu Santo ako sana, padi sana, obispo. Kundi gabus kita na nag-ako kang banal na bunyag, igwa kita kang mission. Kaya dahil pwedeng di ako kabali sa mission na ini, kundi lambang Kristiyano, lambang Katoliko, igwa kang pigaapod na mission, digdi sa ibabaw ng kinaban. Sometimes nga ni Father, pero nagkakaibang misconception, porque padi, kamusta na pwede may mission, kamusta na pwede magpangaji, ang mga madre. Pero may konsepto kang mga tao, pero kamo, sabi may ako nga Father, sabi ko kayan, ang mga padi, mga tao man yan, di ba? So may mission sinda, pero kita may mission. Sabi nga ni, correct me if I am wrong, Father. I still remember ang mga sabi, ang mga pari nagpapangaji sa mga parokyano, pero kita magpangaji man kita sa inda. Dahil naipo ang mga paring pangajion. Tama yan, Joban. Actually, pag sinabi kayo tayong mission, iupit sabihin na kita pigsusubol ng mahal na Diyos, as in iba-iba ang satuyang particular na mission. Halimbawa ako bilang padi, ang mission ko bilang sarong padi. Bilang saro kamo, bilang laiko, bilang may agong, bilang karpintero, bilang driver. Yan mga mission, mga saradit na bagay. Sabi nga ni kayan, mga paghunatang insignificant na mga bagay. Kundi sa paagi ka yan, nagiging kitang banal. Paghuna kaya kan mga tao, ang pagiging banal, paglaog lang sa simbahan. Kundi ang kabanalan nahihiling sa mga particular na ginigibuta, kamong yaon digdi sa media, ini ang sa indong mission, ini ang sa indong pagiging banal. Kung ikasarong karpintero, saro kan parasira, ang sa imong kabanalan yaon sa pagsira. Kung ikalabandera, ang saro kang may agom, ang sa imong ang kabanalan yaon sa loob kang harong. But ko pong sabihon, ang pagiging banal tapalan, dahil man nakukuha sana sa paglaog ng simbahan. Tapag hunata kay ang kabanalan, nakukuha lang sa loob ng simbahan. Tapag minaluwas sa simbahan, tapos na. Kundi tapos na ang misyon, dahil actually ang misyon sa luwas. Remember sa misa, anong sinasabi kang padi pagkatapos kan misa? Go. Magluwas ka mo, maglakaw ka mo, gibunin doon sa indong misyon. So, sabihin ang misyon, dahil minapuon sa simbahan, alagad mas napapahiling iyan sa luwas kang simbahan. Kaya, ini sarong dakulaon na pagpagirumdom sa satuya gabos, na sa tong misyon, napapahiling niya to sa mga ordinaryong ginigibot sa oral daw. So, sabihin, Father, ang gabus na klaseng tao sa kinaban, may kanya-kanyang misyon. Naunambitan mo nga si paralaba. Dapat magtultul ka maglaba. Paglaba, opo. Karpintero, gumibo ka ni sarong harong na matanos, maray, tayo ng misyon mo. Correct. Buot sabihin, speaking of mission, buot sabihin, si Santa Maria, Father, igong mission para sa tuya gabus. Kaya nga ni, sa report ni SM Jerome Abansado, Mary has many names. Kaya gusto ko kong i-segue din sa tuwing urulay, Father. Ano to si Santa Maria
Tama nga ni, may mission siya sa tuya gabos na mga aki niya. Anong takadakulon siya ngaran? Iyo. Magayon hapot yan. Actually, sa pigtutok do, tungkol kiina, ang apod Mariology or the study of the Blessed Virgin Mary. Ano tadakol ning titulo, saro man lang ang satong mahal na ina. Dakol ning titulo ning hulita, ang mga tao, iba-ibang kultura pangangaipo. Apo datong abot because of the circumstances or sensibilities kan mga tao. Kaya ninhuli sa mga tao, iba-ibang kultura, iba-iba man na titulo. Depende sa kultura. That's one. Mga dua, circumstance of place. Sa place, hali sa place. Kaya, aliwa, Lourdes, hali sa Lourdes sa France. Our Lady of Fatima sa Portugal. Our Lady of Czechoslovakia, duman sa Czechoslovakia. Our Lady of Akita sa Japan, duman man sa Japan. Sa tuya man, Peña Francia. Ano ta Peña Francia? Tahali ang satong mahal na ina duman sa Salamanca, sa Spain. Pigdaradigdi, kaya pigbit-bita itong pangaran na Peña Francia. As in, iba ipang dakol-dakol. Iwa pa ning circumstance of time, panahon. Kadakol-dakol. Ining mga bagay-bagay na ini, iyo ang nagiging rason kung tanong ta iba-iba ang sayang titulo. Ninhuli sa panahon, ninhuli sa lugar, ninhuli sa mga tao. But sabihon, ang gabos sa titulo ni ina, nagsisimbag sa pangangaipon ng tao. Pero girumdumon ta, ang satong mahal na ina, ang sa mission, sinabi mo kasabaw, ang mission niya, darahon kita gabos kay Jesus. Tandaan ta po yan, ang mission ni ina, darahon kita kay Jesus. Bako sa sadiri niya. Kaya kung hilingon tang imahin niya, iyaon sa tao si Jesus, iyaon sa iyang puso. But sabihin, ang mga tao, binibit-bit niya, pasiring, bako sa sadiri niya, kundi pasiring sa kay Jesus sa tong kagurangnan. As in, iyon ang sabihin kang sinodo. Ining sa tong tema ngunyan. Ang sinodo is sabihin, kita gabos peregrino, sinabi mo kasi bago, peregrino, naglalakbay, nagbabaklay. Magayon kay duwang tataramon. Baklay is to walk. Lakbay is journey. Because, iba. Yes. Ang baklay is, kasi pirmi ko nadadangog, nagbabaklay is naglalakaw. Which is yung ginigibot ang niya, nagbabaklay. Taday ka man makasakay. So, nagbabaklay, ang lakbay kaya is journey sa Ingles. Pwede kang mag-journey, maglunad ka sa aeroplano, maglunad sa baruto, maglunad sa kotse. Pero ang pangapudan magayon, which is walking together. But sabihon, maghali ka sa imong comfort zone, maghali ka sa comfort zone mo, para makibaklay ka sa ordinaryong tao. Asing magayon na pagreplikan, hilingon, ining ginigibutan mo niyan. Ang fluvial procession is nakikibaklay ka. Kaya mahiling mo, ma-procession, ma-sakripisyo ka eh. Asin sa pagbaklay na, sa pagsakripisyo, magayon tayaon ang duwang imahe. Yaon si Jesus, yaon si Santa Maria. Kaya nakakasiguro kita sa pagbaklay ta, kumbaga ining gigibon ta siya na fluvial procession, garo anticipation and preparation sa satong pagbaklay pasiring sa langit. Tapasiring kita duman. But sabihon, ang buhay tayo dito sa daga is relative. Dahil man kita nabubuhay para sa daga. Nabubuhay kita digdi para makadumang kita sa langit. As in, iyan ang satuya, pigsasabi kan sa tong mahal na ina. Nakita dadarahon niya, kung sa inyaon siya, yaon siya sain. Yaon duman sa kaibahan ni Jesus. As in, ano pa man ang gusto kan sa rong ina na mapamarayan sa mga aki, na makaibanan kita gabos. Okay. As in, ini ang gusto kang sa tong mahal na ina, na kita gabos, makaduman. Pero Father, you are talking about, sabi mo nga ni, ma-journey kita sa raro. Yes. Tapos naunambitan mo ang word na comfort zone. Comfort zone. Gusto ko itong ihapot. Paano sa mga taong day nagluluwa sa comfort zone? Paano kasi na maiinkuminar na magluwa sa comfort zone? Magayon at sa imong hapot yan. Kaya yaon itong permitang patanid itong sa tuyang pag-inkaminar sa inda. Sabi mo inkaminar because we do not coerce, we do not force ang mga tao. Kundi mas papapagirumdum ta na ining data magigibo na makapasiring kita duman sa kamautan kang sa tong mahal na ina. Kundi kita magluwas doon sa tong mga comfort zones. At ang ani na makadumang kita gabos
kung sa inyo ano sa tong mahal na ina sa Jesus sa tuyang kagurangan. Okay. Mga Father Madela, no? Babalikan ta ka, Father. Mga tugang, sa mga oras na ini po, pigluluwas na po ang duwang imahen, ang imahen ni Divino Rostro as in Nuestra Señora de Peña Francia, para po ilaag po dyan sa Quadricentennial Ark. Tadyan po gigibuon ang banal na misa bago ta po isunod ang gigibuon ta pong fluvial procession. So, sa mga naghahapot po, sa mga naburokas pa lang po kasi ng TV sets, as in, si may mga signal po sa harong kan sa ilang social media. So, yaon sa presente pong ngunyan, kay ba po ang mga klero, ang mga kapadian niyato na halip po sa tuyong Archdiocese, iyo mismo ang nagbubulig kan andas ni Inang Peña Francia, tangani pong madara mismo dyan sa iya pong kakamugtakan sa may right and left po ilalagyan para po sa preparasyon na po kan gigibuhon na banal na misa alas 2 po nin hapon ang schedule na maka-misa dyan po mismo sa Quadricentennial Ark na sabi ko nga ni po sa bago mga tugang papanginotan po siya kan rektor kan Holy Rosary Preparatory Seminary na si Reverend Father J. Jose L. Jacinto bilang presider and preacher. So, iyo po yan para sa information kan Gabos, after kan misa dyan, magkakaiga pong prosesyon, pasiring po sa inapod niya tong Reina del Bicol landing na inong inapod ta pong Dandugan. So, dakul pa pong maaraman nindo, mapadapit po sa gigibuon na fluvial procession. So, mantang hinahalat-halata po ang sa tuwing gigibuon na Santa Misa, as in fluvial procession, balikan ta po ang magayon na urulay-ulay ni po ni Father Joey. Father Joey, balikan ta itong magayon na urulay about sa journey. Yeah. Siguro balikan ta itong kasubagong nahiling ta, nahali sa simbahan, nagluwas, as in, ibabalik naman sa permanente niyang harong. Sa in bagang permanente tang harong? Ang permanente tang harong, bako manigdi sa kinaban na ini. Ang permanente tang harong, iyo ang langit. Ang kahadian ng Diyos. Kahadian ng Diyos. Kaya magayon na, ining gigibuhon ta actually, garo traslasyon. Traslasyon hali digdi sa daga, pasiring sa langit. Okay. As in, paano kita makakaduman? Iyon ang hapot. Yan ang hapot. Paano kita makakaduman? Enot sa Gabos, yaon ang satong mahal na ina sa pagtabang sa satuya. Ang ina, daay pabaya. Daay kita pinapabayaan kang satong ina. Nadangog ko subago itong sa mga segments hindi itong mga istorya ning pagtabang kang satong mahal na ina. Which is, minsan daay nagkaigwan ning actual na translasyon dahil kang pandemic, pero nagkaigwang translasyon sa puso ta. Kasi nahiling tayong Gabos. So bakong mayong aktual na translasyon pero nagkaigwang translasyon sa puso ta. Ning pagbabago. Dakol na mga tao mas naging dayupot sa mahal na Diyos. Dakol na mga tao na pag-isip-isip, bako manggabos palang permanent. Nawaran trabaho. Sa iba nagkagaradanan. So sa ibang kadakol na mga tao nawara aning garong paglaom sa buhay nila. Sa presenting din huli ka ining pandemic na ini, mas na-realize nila na mas importante pala itong pagtubod na magsarig sa Diyos dahil magkuyan sa mahal na Diyos. Kaya dahil kang pandemic na ini, nahiling ta, dakol na mga tao mas sabihin, nadaw ko sa bago, napaha. Napaha sa debosyon sa satuyang mahal na ina, kaya expected tang mas dakol na tao ang ma-attender ngayon na fluvial procession na ini. Pero lugod, ang hagad ko, itong, dahil mawara itong excitement, itong passion, na dahi tamahiling lang ngunyan na fluvial procession, kundi itong mapahiling sa ordinaryong pagkabuhay, itong pagtubod, itong concern sa tao, concern sa lambang saro, na sabi mo nga kasubago, bako lang ako ang gustong magpasiring duman sa kahadian ng Diyos, kundi kita Gabos. Kasi maging replikan ining logo, sa logo kang ngunyan na presenting piyesta, na sa tao yaon si ina, igwang pamilya, mag-ama, igwang sarong padi, representing kami, igwaning sarong buyador. Ut sabihon, sa barotong ini, sa barotong ning buhay, pasiring duman sa langit, ang sentro, siyempre bako ang sentro si ina, kaya ang sentro kang Gabos, dapat yaon, remember sa posisyon yaon si Kristo. Yes. Yaon si Kristo, yaon si Santa Maria, yaon ang Gabos, sarabay kitang pagpasiring duman
sa kahadian ng mahal na Diyos. And that's the reason why Father Joey na ang tema tango niya, Mary accompanies us. Sabi yun, ina-accompany kita ni Mary sa satuyang journey. Yeah. Pero yan, Father, journey yan, may mga kabaing yan na pwedeng mapasala ka pa. Correct. Di ba? Tama. Nagjo-journey ka, pwede mapasala ka pa. Then may mga tentasyon. Then nahali ang tentasyon sa mga tao. Correct. Inambano na bagay o siniba pa. Magayon yan kasi sa experience sa fluvial procession. Iabot ang translation por el rio or translation by the river. May mga mga nagtutokon. May nagtutokon, may nagbubutong. Ngunyan, kung igwaning kontra, di ba? Dahil nag-uusad ning haloy si pag-usad kang prosesyon. Iyon sa buhay ta. Yes. Igwang nagbubutong, igwang ano-ano mga challenges sa buhay ta. Pero in the end, nakakaabot kita. In the end, ining fluvial procession sa nakakaduman. Duman sa harong niya. Yes. Whether mag-abot yan ng banggi, pero nag-uusad luway-luway. Iyaon si mga challenges, pero but then we continue. Yun ang kagayunan ha. Mapagal, masakit, difficile ang buhay, pero we continue. Why? Because we have Mary. We have Jesus. Yan ang kagayunan. Kasi saan kita bibit-bitong kang sa tong mahal na ina, kung sa inyaon siya. As in, yan sarong bagay na day naiintindihan kang iba. Anong manyata ginigiribo nindo yan? Sa taong mayong pagtubod, mayo yan yung kwenta. Mayo siyang significance. Pero sa sato, igwa siyang significance because sa satong pagtubod, kasi kung daing pagtubod, ang gabos na ginigibong ini, bako ni, garo ni parada sana. Pero para sa tuya, sa pagtubod ta, si Santa Maria, yung ina ni Kristo, ina niya to gabos. Na dungog ko sa bago si Tunet, pigapot ako, ano man ta mag-agi pa ki ina? Ay siyempre, kasi si Kristo, ang mahal na Diyos, pinili si ina na maging sa iyang ina. Ano to si ina? Ito siya ang pinili. Bago man na pinili niya sarong Chinese, sarong Russian, sarong Pilipino, kundi pinili sarong Hudiyo na pinagmarahay ng mahal na Diyos na maging ina niya. Kaya iyon ang satuyang kung taano tayo kitang debosyon sa iya. Pero sabi ko, gabos na ini, bako por dahil ki ina, si Maria pirmi kitang pigtutukdo, pasiring kay Jesus. Kaya nun sabi niya, do whatever He tells you. Dahil siya nagsabi, do whatever I tell you, pero sabi niya, do whatever He tells you. Kung sabihin, pirming ang direksyon, bako para sa iya, kundi para kay Kristo na sa tong kagurangan sa iyang aki. Balikan ko, Father, itong mga habang nag-journey ang sarong tao, may mga temptations. Correct. Usually po, Father, pag ang sarong padi naghuhumiliya, is igwasindang binabasehan na Bible scripture, di ba? Correct me if I am wrong, kung hindi pa nakapasalan sa kong memorya. Dahil, ang naglalawag kay ngunyan sa ko, Father, itong ideya mapadapit sa, it's either Road to Emmaus, or itong istorya about na inapod ni Kristo si San Pedro na maglakaw sa ibabaw kan tubig. Na nagtarap si Kristo na be not afraid, pero garod ninhuli duman sa kulog asin kidlat nang wala si pagtubod ni San Pedro kaya buminaba siya. But sa Pure Father, correct me if I am wrong, posible ining mangyari sa mga taong nagdududa sa journey ini na yaon si Santa Maria nag-accompany sa iya na pwedeng makahaloy sa ginigibo niyang journey. Yeah. Magayon inipig sabi mo. Actually, Jovan, kita, mga tao kita. Dakol kitang mga imperfections sa buhay, mga limitations, mga weaknesses. Pur dahil ka iyan, sa satong sadiri, dahil mga kita makakaduman. Kaipuhan tang tabang ning Diyos. Takong mayo kang tabang ning Diyos, sa sadiri tang kusog, sa sadiri tang esperso, dahil kita makakaduman sa kadayaan ning Diyos. Tama itong sabi mo, pig-imbitaran ni Jesus si San Pedro, madya come. Pero ninhulita, grabe si Alon, medyo natakot siya. Kaya naglubog siya. Ano ba sabi kan sa itong you man of little faith. Ano ta nagduda ka? Sa to human, kadakla na beses nagdududa kita, kundi magayon ta, duwang kamot ang naghahawas sa tuya. Ano mo ka duwang kamot? Ang kamot ni ina, kamot ni Jesus.
Daya aram ng tao. Dayan aram ng tao. Iyo mismo nag-extend. Tanganing hawasong kita sa kakulangan ka sa tuyang pagtubon. Ini ang kagayunan sa ninhulita kay ning mga inaagihan ta sa buhay, kadakul-dakul kitang inaagihan sa buhay. Kundi igwamang kitang nagtatabang sa satuya. Napadagos na nagsasabi sa tuya, magsarig kita. Tayaon si Jesus, yaon si Santa Maria sa pagtabang sa satuya. Agapos. Okay. Salamat, Father, sa magayon na ideya. Pero nabanggitan ta naman sa na Father itong sa tuyang tema ngunya na taon. Napag-ulayan niya to ang Synodal Church, di ba? Aram kong i-continue ni Tonet Atchat, pero gusto ko na siyang punan. Dahil ika nga ni, sabi mo subago, nabanggitan mo na ika ang head kan team, kang Cáceres para sa programang ini. Pero ang primero kong hapot, Father, paano ta ini yung maibababa sa parokya level, sa mga komunidad, sa mga parokyano niya to na mas deepen na mas maintindihan ninda ang pangapoda na ini kasimbahan. Iya. Magayon yung pighapot mo, Joban, ang siguro gusto kong tokaron sa tulong bagay. Okay. Ang pangapoda na maging Synodal Church, itong tulong, kumbaga tulong harigi. Igapon tulong harigi, garo tripod, ining nahiling ko nga na camera nindo tulong. Tulo ang bitis. Ang tulong bitis na yan, kan sa indong camera o tripod na pigaapod ta, tulong bitis ka itong communion, participation, and mission. Ining tulong ini. So, importante po yan tulong ini na dapat. Kasi pag hinali mo ang saro, ano mangyari? Mapuputol siya, mabagsak siya. So, ining communion, participation, mission, dapat yaon gabos siyang tulong. Gabos siya importante. So, siyang order. Anong yung inuton? Communion, participation, and mission. Mayo siyang order. So, ang hapot mo, paano ibababa sa mga tao? Siguro, kasi ang initiative, perming bako lang dapat hali sa padi. Yes. Kaya dapat ma-involve ang gabos. Ma-involve ang gabos. Hapot, halimbawa, communion. Ano daw talaga ang kadaklan na yaon sa parokya, kabali sa nafe-feel ng kaptang sinakang simbahan. Okay. Yan, number 1. Number 2, sa participation. Ano daw ining mga members kang mga parokyano sa simbahan? Do they participate? O baka nagpa-participate? So dati na nagpa-participate. So mga members kang organization. Minsan nga mapapangisi ka, tang member kang CWL, member pa kang Goya, MBG, gabos-gabos. Kung sabihin, correct. Kung sabihin, sinda sana. So ang challenge is, mas dakol mag-participate. Pangtuloy itong mission. At panghuna kan mga tao, ang mission, itong magdumang sa ibang lugar. Sabi ko na nga ni Kasubag, ang mission, kung saan kayaon, kung saan, anong sa imong katungdan, iyon ang mission mo. Yes, sabi ko, kung paralaba ka, iyon ang mission mo. Magtultol ka sa paglaba. Parilinig ka sa harong, tultul ng paglinig sa harong. Paratugdo ka. Paratugdo ka, magtugdo kang tultul. Dahil ka magparakating of classes, o dahil ka magparalo, o kaya kung government official ka, maging accountable ka. Kung padi ka, magpakapadi ka. Inang mission tang pigsasabi. So, we don't have to go to other places para mag-mission. Ang mission mo, kung saan ka naka-assign, kung saan kayaon ka. So, ang ano ko is, mas maging conscious kita kang bagay na yan. Okay. So, how do we go about itong Synodal Church? Punan ta kung sayaon sa kita. Kung sayaon sa kita. Minsan sa Indo, digdi, pwede kang magpuon kang bagiging Synodal. O sabihin, gabos imbuelto, imbuelto. Kung mayo ka gabos imbuelto, dahil mangyayari ng programa. Kung sulo ka, makakagibo ka ng programa. Dahil. So, igwa kang photographer, igwang mga nasa likod. Dahil ka yan, nagiging successful ang programa. Yes. And this is an expression of a Synodal Church. This is an expression of a Synodal Church. Very simple na explanation. Di ba? Correct. It's a symbol of Synodal Church. But sabihin, when you talk about Synodal Church, you are not telling us about the church itself. Many things. Habi mo nga ni, sa muli sa production, sa GNN, this is a Synodal Church. Pag sinabi ta kayong simbahan, bako pong building. Okay. We are talking about people. The people of God. Kasi minsan garo komplikado. Ano nga yan ang Synodal Church? Hindi, kung yaon sa ingamong komunidad nindo, you can start from there. Of course, ang pinaka-basic na communion ning pagkasararo, saan? Pamilya. Remember, ang pamilya po, domestic church. Sa dit na simbahan. But sabihin, ang pagiging sinodal, napon sa pamilya.
Okay. Hilungan mo tong tulo, may communion, participation, mission. Ano daw sa pamilya, may communion, may pagkasararo, igwang participation, igwang mission. Yung pa sana yan, haputon mo, baka sa pamilya, igwa kang mga aki na dahi mo aako, na pigsisikwal mo. Mayo yan communion. Ano daw sa pamilya, igwang participation. Ang mga aki nagpa-participate, ang magurang nagpa-participate. Ano sa pamilya, igwang mission. So, ini ang but kong sabihin kang pagiging synodal church. Dahil ka magpara itong isip na itong abstract na bagay, kundi itong mas mahiling ta na konkreto siya na nangyayari sa itong mga communities. So, totoo itong sinasabi, Father, na the family that prays together stays together. And if I may add, the family that eats together stays together. Yes. Pero the family that always use gadgets, yan ang dakulang problema. Yan ang problema. Kasi minsan, ang nagsasararo sa inda, bako na si pagtubod. Bako na si pagtubod. Ang nagsasararo sa inda, bako nga ning pagkasararo eh. Kasi kung mahihiling ta sa pagkakaninda, yaon sa sarong table, pero dahil naman nag-uurulay. Bako na pagkasaro, Father, iba-iba man. Correct. Manaman patinin ko yan, kanya-kanya eh. Ang saro, ML. Ang saro, nag-Facebook. Di ba? So may kanya-kanyang buhay na. Kaya, ang challenge of synodality, duman mismo sa laogang pamilya. Kaya dakulao na challenge sa parte kang, samo, pagirumdum sa mga magurang na itong synodal church na pigaapod, ang journey niya, sabi ko sa minapon sa pamilya. Okay. Kaya dapat, ining pamilya, sa rabay man, makaduman sa kahadian ng Diyos. So if this is a challenge to our clergymen, secondary challenge man ini sa mga magurang din. Dahil sabi mo nga ni Father, minapuon ang synodal church sa pamilya. Correct. So but sabihin, mas magayon na talagang matukduan kang simbahan niya to sa paagi kan mga kura-paro o mga kapadean, ang mga magurang. Bakusa na so pagiging magurang na per se, but yun na ining synodal church mas maaraman ninda. Di man siguro mag-asa itong magurang kasi kay Bugaro, halaton pa nindang tokdoan sila kang simbahan. Kundi aware man sila, conscious man sila kan sa inang responsibilities. Basic. Itong responsibilities. So, ako actually pag nagpupuli ko sa harong, aram nila napaka-stricto ko pag minapuli ko sa harong. Tahabo ko na pag binakarakanan kami, dapat mayong gadgets. Okay. Pinapapundo ka ang TV. Tapos sabi ko, habang nagkakakan, di kita magparadalan TV. Dapat mag-urulay kita. Kaya aram ninda yan. Amot sabihon, ang pagiging synodal, minapon sa mga saradit na mga decisions na pigigibot sa logang sa tong pamilya. So let us try our best na ining pagiging sararo, itong communion participation mission, magpuon talaga sa pamilya. Okay. So, dakulang bagay po ni mga tugang na maging pagirumdum sa mga magurang. Kaya pagpuon po sa aga, ang duwa kong aki, dahil na makakakakan, na igwang duwang gadget sa lamesa. Dakulang bagay. Aram ko pa din, totoo ni, minapuon sa laogang harong ang pagdidisiplina ang magurang ang mga puon. Diba? Dahil sabi mi nga ni Ken Father, maswerte ang mga aki ngunyan dahil may mga gadgets sinda. Kami mga gadgets kan panahon. Kaya lang sometimes nagiging ang mga magurang ngunyan laks na maray dahil sa mga nangyayari. Pero it's high time na pagka magkasaro kita na mabaguta sa laogan harong. Kung makakan, kung maadal, kung gadget. Pero Father, may pagtubod ka kayo na paggagamit ng mga gadgets, dapat kung tutusun, limited lang ang time. Dahil pwedeng pirang oras, naka-gadget ka lang. Totoo. Kasi ang kadakol-dakol epekto ang sobrang pagkuyan sa gadgets. Ito kadakol-dakol studies eh. Yes. Ang relationships na ngunyan, garo, nagiging na siyang impersonal. Kulang na itong communication, itong personal na accompaniment, conversation. As in, ilang sarong bagay na pighihidaw na dapat yaon sa sarong pamilya. Siguro, one of the reasons why dakol-dakol ng mga dysfunctional families because of lack of communication. Kaya challenge kang again, the synodal church is communication. There is no communion without communication. So, importante sa loob ng pamilya, igwang dialogue, igwang communication. Kasi pag hinali mo yan, you take away communication, you take away the relationship itong kwen sa loob ng pamilya. And relevant man yan, bako lang sa pamilya, kundi sa mga tao, sa personal relationship. You take away communication, luway-luway, mararaot ang sarong relationship.
Tama, Father. Ako, Father, may gusto akong garo i-share. I-share sa imo, as in i-share sa mga nagdadalan sa tuya. Dahil bombarded kita kang multimedia. But sabi yun, ako may tuga ako nasa ibang bansa, may duwa akong tuga nasa ibang bansa. Sabi mo nga ni Ken, day haliyon si communication. So what we did, we need a gadget para magkaigon ng group chat. Pero alam mo, Father, baka nakakaiba, it's because pinadakula ka kami ka mga magurang na yaon manggiraray si pagpamibi. So what we did, igwa kaming sarong okasyon, nakaipuan may magsanto rosaryo, nagagawa kaming virtual rosary. Tapos, di ba, nag-virtual rosary kami, na may kanya-kanyang assignment si mga tugang. Kung niyawang kamasa, ikang mga first rosary, virtual siya. So, dakulang bagay na din nahali sa communication. Yeah, ang social media is, it can either make you or destroy you. Ang social media, sabi nga ni Pope Francis, should be used as a means of evangelization. Pero ang social media man, pwede man mag-route sa imo. Yes. Actually, dakol-dakol na depressed na tao because of social media. So, sabihin, paano gagamitin ang social media para magkikitang synodal church? Again, gusto kong i-relate yan. Yes. Paano magiging synodal? Gamiton siya as a means of communication na lalo ka mong maging dayupot sa lambang saro. But we have to be very discriminating. We have to be very critical. Kasi bako gabos na content sa social media nakakatabang. Kaya kaipuhan itong mas hilingon mo itong mga bagay makakatabang sa imo, makakatabang sa pamilya, makakatabang sa imong pagtubod sa mahal na Diyos. Kasi yaon dyan gabos Tama kapag sabi mo kang panahon mayo man kita kayan. Pero do you think the people who are better than us, kumbaga itong mga nag-aragi? Para sa ko, mas important itong nag-agi ng kasakitan, baga, naghinguha ka. Mas maano sa parte kan sa rong tao nag-agi kang kasakitan. Mas nakakanood siya. Pero ngayon, everything is given Pero yao nagabos. Kaya ang social media dapat gamiton as a means of evangelization, as a means na maging mas magkaigwa pang commune participation and mission sa loob ng simbahan. Okay. So nakulang bagay ni Father, lalo na sa mga vloggers, di ba? Yeah. So you are not only selling products, but sabi nga ni Father, point of evangelizing people. So, garo man sa mga teachers. Ang mga teachers na nagtutugdo ng 1-hour subject. Ako, I remember this, kung nagtutugdo ako, ang 5 minutes kayo, nakalaan for evangelization, or reminders lang, kan do's and don'ts, kung ano dapat gibon. It's not about, dahil syempre, bako man, itong school lang ko dati, bako man siyang Catholic school, pero just a reminder, bilang Kristiyano. Diba? Anyway, may, bago kita mag-break, Father, may igwa na lang ako nin sarong hapot pa. Dahil mapadapit man giraray duman sa inaapod mong journey, duman siya sa muya kayang pinapahiling na video, igo duman tulong words, pagkamuot, debosyon, di ba? Gusto kong mahagadan kaning ideya mapadapit-digit. Iyo. Actually, ining tulo is igwasindang relation sa lambang. Pwede kong sabihin na 3D. 3D. Okay. May 3D ako. 3D para kay Mary. Itong devotion, kasi siya naman sa indong ko yan. Pero ang devotion kaipuhan, itong sa imong desisyon, pangtulo dedikasyon. Siring kamping sabi ni Duduman sa indong ko yan. So, pagtubod, ano nga ito? Pagtubod, devotion. Ayan. Dahil pwede siyang pagsuruhayon. Okay. Ang devotion is expression, pagpayagan sa imong pagtubod. Pero ang pagtubod na yan, gadan, kung mayong pagkamuot. So, ang pagtubod, napapahiling sa pagkamuot. Ang pagtubod na nahihiling sa pagkamuot, bakong tunay na pagtubod. Ang pagtubod, pagpahayag kang debosyon. Okay. Pero dahil minatapos na dyan, dapat nahihiling sa pagkamuot. So, ining tulo, kung iisipon, dahil pwedeng pagsuruhay yun. Iyo man itong sabi kong 3D, na devotion, decision, dedikasyon. Okay. May devotion ka, may desisyon ka, may dedikasyon ka. Ang problema, siguro ang dedikasyon mo, ang decision mo, ngunyan sana. Dapat igwa kang commitment. Ang pagtubod ay man na lang napapahiling pag pluvial procession. Siring man itong sa indong tema. Sa imong pagtubod, ang devotion mo napapahiling sa imong pagtubod. Pero ang pagtubod gadan, kung mayong pagkamuot. Asin ang pagkamot na napapahiling ta sa ralaw kang sa itong pagkabuhay, bako lang kung ngunyan, bako lang September, kundi napapahiling ta
sa satong commitment sa oral daw. Kaya challenge is, yes, okay na may devotion ka. Yes, okay na igwa kang pagtubod. Igwa ka daw pagkamuod. Kasi sa imo na papahilingan sa imong pagkamuod. Sabi ko, mabalik naman kita. Mapuong kita sa pamilya ka. Kaya daing kwenta ang debosyon ki ina, kung dahi ka man totoong, dahi ka nga ni totoong mamot sa agum mo, sa mga aki mo, anong klaseng pagtubod, debosyon, igwa ika. So, minapuon sa pamilya, pero abo man lang sa pamilya, pagkamot mo sa tao, kapwa-tao, may pagmakulog daw kita sa kapwa-tao ta. Igwa daw kitang paggalang sa satuang kapwa-tao. Pag sinabi kong kapwa-tao, dakol-dakol yan, yung mga lalawgon. Kung ika nasa gobyerno, ang sa imong pagtubod, sa imong debosyon, nahiling mo sa pagkamot sa tao. So pwede ko, Father, i-apot itong, sabi nga, magiging useless ang pagdidebosyon kung sala ang ginigibo. Correct. Diba? Garo mo lang yan. Kaya gusto ko i-apot, Father, o paano itong aral daw nagsisimba, ang pagmati ka mga tao, makakadabang ka na sa kahadian ng Diyos. Pero pag abot mo sa lawgang harong, siya ka pang muda. Yeah, magayon na observation. Okay ang pagsimba. Pero ang pagtubod, dahil lang nahihiling sa pagsimba. Si Ringkoping sabi ko kasubago, di ba pagsisimba, pag nagsisimba ka, saro lang yan na oras. Pagkatapos kang simba, ano ang sabi kang padi? Go. Dahil man pag sabi yung padi, you stay. Okay. Sabi yung go. Sabi yung magduman. Maglakaw. Maglakaw pa siring. Again, paglakaw. Again, itong pagsabi tang paglakaw, walking together. Maglakaw. Masain. Enot madumang ka sa pamilya mo, sa opisina mo, kung saan. Diyan mo ipapahiling mo ang sa imong misyon. Diyan mo ipapahiling mo ang sa imong pagtubod. Sabihin ko, ang pagtubod dahil lang napapahiling sa pagpangadji, pagsimba, kundi pagtubod na nahihiling sa oral tang pagkabuhay. Okay. Dakulaw na bagay, Father, nanunudan niya to sa urulay-ulay niya to ngunyan. Pero, Father, gusto ko lang iapot in general, dahil naunambitan mo so manlain-lain na sektor. Pag si mga padi, si mga madres, si mga teachers, di ba? Paano, Father, itong inaapod na may sarong tao na maawot ko man ngayon maging parte kang synodal church, gusto ko man ngayon mag-iba sa kahadian ng Diyos, pero igwa pa siyang nasa garburden dahil ako undaw ngaya ako, dahil makasalanan ba ngaya ako. O, ayan, Father, ako. Mayo maning ang mahal na Diyos na dahil makaduman sa iya. Remember, sa Biblia, ang dalan pasiring sa kahadian ng Diyos bukas. Bukas sa gabos. Bukas. It's an open door, pero hayakpit. Okay, remember, di ba? Yeah. Open, sabihin kang open para sa gabos. Sino imbitaran kita maglaog dyan? Kaya lang hayakpit. Ano ba sabihin ng hayakpit? Ma-effort ka. Ngayon makalaog ka. Makalaog ka. Lima, gusto ko makahaling sa kahadian ng Diyos. Dahil man pwede na ang mahal na Diyos, mahal na Diyos nagigibo kang gabos, pero sabi ba nga, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. We want the awa ka sa mahal na Diyos. Okay. We want His grace, His blessing. Pero we have also to do our part. Kaya puhan man kitang mag-participate. Ngunyan, sabi mo, halimbawa, ang feeling ko garo, dahil ko papatawadon ng mahal Diyos, sa dakol-dakol ako ng kasalan. Pero remember, mayo, maning kasalan dahil pinapatawad ang kagurangan. We just have to approach the Lord, magpakumbaba, magkumpisal, magdulog sa iya. Dahil kaya magpahagad ng tabang, magdulog sa padi, abo nindo sa padi, magdulog sa samuya, maghagad ng tabang sa iba. Para makaibalik kiraray kita duman sa satong journey, pabalik sa satuyang kagurangan. Okay. May mga misconceptions, Father, na ang pagdulog sa padi, sometimes igwapang hindrance ang mga tao. That's the reason why mas magayon maaraman kan mga nagdadalan sa satuya na kamo po baga instrumento nin kagurangnan. Kaya nga ni nagkakaigo kamo ning sakramento ning pagkumpisal, di ba? Pagpakumpisal. Remember po, siguro maintindihan kang mga nagdadalan ngunyan, pag nagdudulog kita sa padi para magkumpisal, bako man ang padi ang nagpapatawad kang kasalan. Ang nagpapatawad kang kasalan si Kristo. Ang padi bako man ang nagbubunyag si Kristo. Tama itong sabi mo, si Kristo na nagpapatawad kang kasalan, si Kristo ang nagmimisa sa paagi kang padi. Si Kristo ang nagbubunyag sa paagi kang padi. Kaya,
ang padi, siguro agihan sa kang grasya ning mahal na Diyos. Siring man po sa satong mahal na ina. Adang ko kayo sa bago, milagro ina. Bako si ina ang nagmimilagro. Ang nagtatao kang milagro, ang Diyos. Pinapaagi ki ina. Tas si ina, tawo sa naman. Si ina, day kayang magtao ning biyaya ning mahal na Diyos. Ang gabos na grasya, gabos na biyaya, hali sa Diyos, pig-aagi sa iya. Ano ta sa iya? Siya nga ning ina ni Jesus sa tuyang kagurangan. Ninhuli ka iyan, ninhuli ta siyang ina ni Jesus sa tuyang kagurangan, inaagi sa iya. Umaga, kita nagpapangadji, inaagi ta sa iya, si Santa Maria, pigahagad man ki Jesus. Iyan ang, tapos si Jesus man, itatao sa tuya, iagi ki Santa Maria, pabalik sa sato. Pero arog kayan ang kuyan niya. Magkita, nagyawan dito sa daga, nangangadji kita, inagaarang kita sa iya, si Santa Maria man, supig pangadji ita, garo sasabi sa tong kagurang inang pigsabi sa kuya, kan sa kuyang mga aki. Tapos garo, sarong paagi kang pagpahiling, si Jesus man, iagi sa tong mala, itatao sa satuya, si tong pigahagata. Kung para sa tong karahayan, sa tong kaligtasan. Father, last na lang naunambitin mo kasi subago about your teaching Mariology, di ba? Kami po kaya sa Kuyang Agum, nakareceive nin sarong imahen, nin regalo, dahil may ninang kaming madre. And the image is Our Lady of the Holy Bible. Okay? First time ko yun makadawang. Yun ang niya. Si Santa Maria, may kaput siyang Biblia. Tapos, wala kaming kaming prayer. So, nag-search ako sa internet, igwang sa Manila, na kofradia, grupo ni Our Lady of the Holy Bible. Naghahagad ako ning pangadjion niya. Dahil alangan man, baliwaliw mo sa Santa Maria man ito. Naunambit na sa Kuya Father, na si Santa Maria, iyo main niya is, same kang sinasabi, you spread the good news of the Lord through the Bible. Correct. So, buot sabi yun, si grupo, kang kofradiyang iniyo, igusin ng prayer meeting na every time na mag-prayer meeting sinda, they read the Bible, nagkakaigwa ng pag-reflection, sa org lang kayan. Kaya lang, naunambitin mo kayang Mariology, gusto ko maunambitin na mapadapit hindi. Kaya lang, first time mo madawag ito. First time, mayo ako, kasi bako gabos na titulo niya, acknowledge o pig-ako kang simbahan. Okay. Halimbawa ngayon, kadakol-dakol siya mga titulo na they accepted o they papig-approve kang simbahan. Kasi ang ko man yan, arong ka ini. Sa paghuna ta daw si Santa Maria, kaipuhan pandakol-dakol na titulo. Yes, na they pa daw, halimbawa, ang titulo as the mother of the church, yan na dyan kabus kong iisipon. Ang punto ko, sabi ko nga, di ba, sabi ko kasubago, minsan nag-iba-ibang titulo niya, depende sa pangangaipo ta. Okay. Ang problema kayo arong ka ini. Kasi garo, pig-appropriate ko si pangangaipo ko sa satuyang mahal na ina. Kumbaga, ako ulit si pangangaipo ko, iyo man lang iano ko sa satuyang mahal na ina. It should be the other way around. Okay. Si ina sa sato, bako sat ako. Kasi ang mangyari, halimbawa, kanya-kanyang pangangaipo, di kanya-kanyang titulo pa lang. Halimbawa nga, sa kuyang pangangaipo si Ring, magibo man kung sa diri kong titulo. Bako po yan. Kundi ang reference ta pirmi, siyempre si Jesus sa tong kagurangnan, asin si Santa Maria. Ang pinaka-importante lang dyan, ano daw ining debosyon, madara sa kuya sa mas hararong na pagtubod sa mahal na Diyos, asin magdara sa kuya sa dakulaon na pagkamot kay Jesus sa tong kagurangnan. Iyon ang pinaka-inot. Sabi ko nga kasubago, gabos na debosyon dapat magdara sa kuya kay Jesus. Okay. So babalik ka ni Mika at Father, dagaro bitin ang urulay ta. Pero mabalik ta, makakawala yung man at si Tunet, asin mahirilingan pa kita. Mga tugang, sa mga oras na ini, ongoing po ang banal na misa, dyan po sa Quadricentennial Art, na pinapamayaman po ni Father Jay. And sa pagmati ko, naghuhumiliya si Father Jay. Kaiba po ang mga kapadean kan sa tuyang Archdiocese kan Cáceres. Siring man may mga bisita po kita mga kapadean na hali mismo po sa iba pong diocese, digdi po sa satuyang Bicol region. So, arachan po mga tugang, mabalik po sa inyong lingkod. Sa paagi po ni Miss Tunet, makakawalay man po ni Miss Tunet si Father Joey sa pagbabalik po kan ina kan Kabikolan, GNN TV48, Naga 2022, Peña Francia, Fluvial Coverage. Ina kan Kabikolan, GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia special coverage is presented by
GNN TV48 Naga, Naga City Government, through City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Cáceres, through Cáceres Commission on Communications, Naga College Foundation. Enjoy. Iniisip mo ba na magkaroon ng iyong first real estate investment? Dapat may provision for parking space without paying extra? May pocket garden para sa iyong mga precious plants? Enjoy Space Plus living at Naga Urban Residences, where every space meets your needs. Naga Urban Residences is developed by Aman Engineering Enterprises. Ano pang hinihintay mo? Get a quote today. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the Metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Ina kan Kabikolan, GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Special Coverage is presented by GNN TV48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Cáceres, through Cáceres Commission on Communications, Naga College Foundation. Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences. Congressman Gabi Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Anjena Trading, Cafe Amigo, Ouijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services. Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow Worlds of Water, Donya Osang Catering and Event Services, Lowily Travels and Tours International, Sleep Pads Capsule Beds by Lowily, Sleep Pads Hotel Dormitel, Lowers, and beyond. Ina kan Kabikolan, GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Special Coverage. Ina kan Kabikolan, GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Special Coverage is presented by GNN TV48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Cáceres, through Cáceres Commission on Communications, Naga College Foundation. Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences.
Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Anjena Trading, Cafe Amigo, Wijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services, Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow Worlds of Water, Donya Osang Catering and Event Services, Lowily Travels and Tours International, Sleep Pads Capsule Beds by Lowily, Sleep Pads Hotel Dormitel, Lowers and Beyond. Ina Kan Kabikolan, GNN TV48 Naga 2022, Peña Francia Special Coverage. Laging busy ang daily schedule? Nasasayang ang oras sa traffic? Papunta sa school, sa work, mag-grocery, lalabas with friends? Ito na ang solusyon. Everything within reach at Palm Village. It is Enjoy Realty and Development Corporation's most accessible Naga City subdivision. It is near Magsaysay Avenue, Naga City churches, and Naga City universities and secondary learning institutions. There's no time to lose. Get a quote today. Iniisip mo ba na magkaroon ng iyong first real estate investment? Dapat may provision for parking space without paying extra? May pocket garden para sa iyong mga precious plants? Enjoy Space Plus living at Naga Urban Residences, where every space meets your needs. Naga Urban Residences is developed by Aman Engineering Enterprises. Ano pang hinihintay mo? Get a quote today. Ina Kan Kabikolan, GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Special Coverage is presented by GNN TV48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Cáceres, through Cáceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences, Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Anjena Trading, Cafe Amigo, Wijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services, Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow Worlds of Water, Donya Osang Catering and Event Services, Lowily Travels and Tours International, Sleep Pads Capsule Beds by Lowily, Sleep Pads Hotel Dormitel, Lowers and Beyond. Ina Kan Kabikolan, GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Special Coverage. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the Metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At
NCF Annex Building, there is the Tigers Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tigers Loft. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Laging busy ang daily schedule? Nasasayang ang oras sa traffic? Papunta sa school, sa work, mag-grocery, lalabas with friends? Ito na ang solusyon. Everything within reach at Palm Village. It is Enjoy Realty and Development Corporation's most accessible Naga City subdivision. It is near Magsaysay Avenue, Naga City churches, and Naga City universities and secondary learning institutions. There's no time to lose. Get a code today. Good afternoon, Bicolandia. Welcome po giraray sa Inakan Kabicolan GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia Fluvial Coverage. Kasubago po siksik liglig. Kadakol po kitang nanodan sa pakikipag-olay ni partner Jovan kay Father Joey Gonzaga. Pero dai pa po dyan nagtatapos ang sa tuyang pakikipag-olay kay Father, makakaulay pa po siya kan sa indong lingkod. Alagad, bago po kita diretso, bation ko lang po, ini yung mga nasa Facebook Live tangon yan, igwa po pati ning coffee, coffee shop nagpapabati, beke naman po. Garo masiram-siram, ngunyan magkapi. Yan, jokes na. Pero bation taman si Ma'am Shal Opeña, watching from Leyte, Viva la Virgen, Viva Mahal na Ina. Diyos mabalos, ma'am. Yaon man si Moriel Oberos, San Jose from Batangas, Mila Horado Kapinpin, Faye Bisco Custudio, watching from San Jose del Monte, Bulacan. Siring man ki Sir Jeffrey Quinones, happy fiesta na genyo, Diyos mabalos po. Yaon man si Ma'am Leonor Serrano, kan Irigas City. Siring man si Gavin, hello. Gavin Kale Maranyo Lacerona from Irigas City. Si iba po, babaration ko, mika mo araatsan. Diyos mabalos po sa pag-iba sa muya. Ngunyan sa satuyang special coverage. Mientras tanto, bago po kita magpadago sa satuyang pakikipag-olay kay Father Joey, aramon tamo na, kumusta daw ang sitwasyon dyan sa Magsaysay Bridge? Aramon ta, hali mismo kay Mark Mendoza. Yes, Tonet and Jovan, sa mga oras na iniyaong kita digdi sa kalabaan kan Magsaysay Avenue, Naga City, kung sain harani digdi sa aagihan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sa ngunyan hahaputon ta ang partisipasyon kang MDRRMO Pamplona na si Mark Budol. Haputon ta kung ano ang sendang magiging partisipasyon ngunya na fluvial procession digdi sa syudad ng Naga. Sir, marhay na hapon, ano po ang mangyayari o ano po ang partisipasyon kang MDRRMO Pamplona? Bali, ang Pamplona MDRRMO naka-augment digdi sa City of Naga ngunyan para sa emergency medical services. Naka-ready kita duman sa mga tsaka trauma emergencies na pwedeng mangyari digdi sa kalabaan kang fluvial and digdi sa kalabaan kang Magsaysay Avenue. Kaiba kang ibang mga DRRMOs, mga hospitals, naka-ready ang sa tuyang ambulance in case na kaipuhan mag-dispatch sa hospitals. So pre-hospital care ang gigibuhon kang sa tuyang mga personnel digdi sa tuyang tent. So mga anong oras pa po kamo sir nag-deploy digyan sa imong team from Pamplona? Kasabagong mga around 10 o'clock, yaon na digdi ang team kang MDRRMO Pamplona para mag-set up tsaka mag-surveillance sa area, i-check ang area kung saan kami pwede magpwesto. Pero naka-assign kaya kami digdi sa kalabaan kang Magsaysay Avenue sa Magsaysay Bridge. Ini sir, taon-taon na po nindong po na nagpapartisipar, lalo na kanina po kami ginagampanan digdi sa Naga City. Kami man sa LGU Pamplona, pirmi man kami nakasuporta pag kinakaipuhan kang syudad kang Naga. Pag naghagad sila ng augmentation, supportive ang sa tuyang local government. Ngunyan sa panginginot kang sa muyang Mayor Imperial, Dennis Imperial. Tinugutan kita kang sa tuyang Mayor na mag-augment digdi sa syudad ng Naga para matabangan ta din ang Naga sa mga medical emergencies.
katakod na din digi sa Peña Francia festivities kang sang statuyang syudad. So bilang saro po kamo sa taon na nagigibo, kaya ano po ang namamatian taorog na mo niya na taon talagang dagos na kining taon ng pigigibong Fluvial Procession dito sa syudad? Kami, kita bilang mga Bicolano, nawagma kita na sa pakalipas ning 2 taon, nakabalik na kita sa arog kaning festivity. Pero syempre, dapat nakahanda manggiraray kita. Dahil nyaon man giraray kang iba-ibang mga possible na mangyari, like sa pandemic. And dahil nga nagbalik na ang satuyang festivities after 2 years, tiga-anticipate sa mga possible worst case scenario na pwedeng makatabang sa tuyang lokal na gobyerno at ang opisina kang MDRMO at saka kang gabos na personalis na nyaon di hali sa lokal na gobyerno kang Pamplona. Okay, sir. Sir Mark Budol, salamat. Bandol. Sir Mark Bandol. Ayan, salamat pong maray. Yan po, nakaulay ta po ning live si Sir Mark Bandol, hali pa sa Banwaanin, Pamplona, Camarines Sur. Balik po na sa Indo dyan sa studio, Tonet and Jovan. Yan mga tugang ang report sa tuya ni Mark Mendoza, hali dyan sa Magsaysay Bridge. So kung may hiling ta mga tugang, talagang andam na. Kung halimbawa may mga mahimatay, siring kaya na pagkakataon na daita hinahagad, pero maray maaraman na andam ang mga ambulansya, siring man, ang mataoning asistensya sa gabus kaya lugod, magiman giraray kitang malikay, dawa na aramtang andam an sa tuyang lokal na gobyerno, asin man lain-lain na mga organisasyon, maglikay man po giraray. Always be safe. Mientras tanto ako excited na pong maray. I'm very much excited. Kadakol akong nanodan sa pakikipag-olay kan sa tuyong special guest. Kasubago kia partner Jovan, and excited naman akong makaulay. Ang sa tuyong special guest, ngunya na pagkahapon, Father Joey Gonzaga. Good afternoon, Father. Good afternoon, Tonet. Good afternoon, giraray sa gabos na nagdadala. Naghihinan nyo kayo sa inyong special coverage Peña Francia 2022. Thank you very much, Father, for joining us this afternoon. Diyos mabalos po sa oras. Ngunyan, Father, tiga pinag-ulayan nindo subago ni partner Jovan. Ining katakod kang synodal journey towards being a synodal church. Siguro magayon pong maaraman man kan mga nagdadalan sa tuyang ngunyan. Ano, Father, ang mga aktibidad, programa kan simbahan para talagang ma-achieve itong goal of becoming a synodal church? Okay. Siguro maaraman kan mga tao na nagdadangog mo niya na sinagdadala na hindi po preparation para sa Synod of Bishops sa 2023. So mangyayari sa 2023, kaya lang pinagmarahil kan sa tong Santo Pao, the first time na nangyari sa history kan sa tong simbahan, ng Synod of Bishops, bako lang obispo ang imbuelto. Wow. Kundi kita gabos na mga lay, as in ining national, bago kang national consultation, nagpuon sa diocesan consultation. Kung sabi kang diocesan, so kanya-kanyang simbahan na local churches nagkaigwa ng sariling consultation. As in natapos ito, as in nagkaigwa ng national consultation na pigibo sa Tagaytay. Actually, present po ko duman, as in blessed ako, presente ako, kaya banang gusto mga bishops, mga ibang lay, mga madre, as in ibang mga representatives from all over the country. As in ngunyan, natapos ang national consultation, pigahalata itong continental. So for different continents, Asia, sa America, Africa. Pagkatapos yan, next year, ito ng actual na Synod of Bishops sa November 2023, nagigibuhon po sa Roma. Ngunyan, ang hapot mo Tonet, ano ang gigibuhon ta na rigdi sa tuyang simbahan, rigdi sa Cáceres, ano lang mga lakdang o concrete steps na pwede tang gibuhon. Inot sa kabos, we don't have to wait for 2023 para ma-implement itong mga experiences kang consultation. Hindi sabi kang sa itong Santo Papa na dahil man kaipuhan na halatong tapas si 2023 para ma-implementa na luway-luway ining paano magkaigwa ng synodal church. So ang hapot mo, anong gigibuhon ta sa mga parishes, itong mga ginibong consultation sa mga different parishes, luway-luway na gigibuhon ta na tuning si mga concrete steps na luway-luway mahiling sa kanya-kanyang parokya itong pag-apuntang synodal na simbahan. So ano ini?
nagkaigwa na kitang consultation. Nadangog ta si mga tao, si mga parokyano. But after listening to them, what do we do next? Iyaon na itong lockdown naman konkreto para ma-implement itong mga nagkadarangog ta. Siring sabi ko sa bago, itong tulong verbs, action words. You look, you listen, you love. Ngunyan, nahiling ta, nadangog ta, ano nang gigibuhon ta? Pero, dahil man po sabihin na after 2023, tapos na itong synodal church because we continue to look, mahiling, we continue to listen, and we continue to love. So, sa ini naman poon, duman sa mga kanya-kanyang parokya, ta iba-iba man ang mga sitwasyon ninda. Correct. Parokya nindong sa Kamaligan, parokya kung sa insain, iba-ibang mga needs kan mga tao, iba-iba man tong pagsimbag duman sa kung paano maging sinodal na simbahan. Magayunan po itong sinabi mo, bilang po kayang miyembro kan simbahan, bilang sarong Roman Catholic, magayunon madangog na dinadangog kami. Yeah. Dinadangog ang mga tao. Bako lang, kung minsan po kay Father, igwang mga pagkakataon na nagkakaigwa ng programs, projects, without taking into consideration si mga maaapektuhan katong mga programa, aktibidad. Pero this is wonderful to know na nagigibang simbahan, madangog din ang mga parishioners. Igwang pagkakaiba ang decision making sa decision taking. Ang decision making is dapat involve ang gabos, dapat igwaning apod na consensus. So, dahil magkakaibang consensus kung mayo ning consultation. So, saro dapat na manudan kaptanganin magkaigwag itang sinodal na simbahan, igwa dapat ting consultation. Consultation. But sabihin, ang padi, bago ma-implement kan sarong programa, may consultation. So, pag sinabi tang consultation, sisay bagang po konsultahon ta. Bako lang sarong grupo, bako lang tong grupong gusto mo, halimbawa, itong mga grupong close sa imo, kundi itong gapos na imbuelto sa simbahan. Takong daay mo ikukonsultahon sinda, daay man kita magiging sinodal na simbahan. So, you consult. So, that's decision making. Pag decision making, gabos dapat na stakeholders, gabos na dapat yaon sa simbahan, imbuelto. Halimbawa, you have the group kan mga parasira, i-consultahon mo sinda. Sabi ko nga, depende sa sitwasyon kang parokya. Taigwang parokya, nasa coastal area, anong mas dakol dyan? Si mga parasira. Halimbawa, yawan ka sa syudad, may mga parapadyak, may PWD, members of the LGBT, gabos yan, gabos na dapat konsultahon para magkaigwa kang maray na desisyon. So pag-abot sa decision taking, isa yung nagtitake ang decision sa mga leaders. Pero before you take the decision, igwang decision making. As in, mayo ning maray na desisyon kung mayo ning konsultasyon. So, ini garo i-revolutionize ang simbahan. Wow. Na ang simbahan bako lang palaan itong mga organisasyon na pirmi mong dinadangog. Tama itong pigsabi, magayon na magsabihin na tinatauan kang simbahan na dangogon tong mga data na dadangog. Sometimes we choose the ones we want to listen to. Amen. Itong mga tawong gusto tang dagon na maray sa sato. Pero ang challenge of synodality is to listen to voices na dahil nadangog-dangog. Right. Si mga voices na habutang dangogon. Ta nakakairita sa satuyan. Pero precisely, yun ang challenge ng synodal na simbahan. Nadangogon to mga voices na nakakairita sa to. Na magikitang uncomfortable. Tangaring magkaigwa ning pagbabago sa satuya. Ako kaya, very queen, ako ta. Ako dahil ko naanggot na sabihan kang tao kung kang kasalan ko, kang sala ko. Yes. Kasi you will not grow unless you learn to listen. So, magkakaigwang pagbabago ang simbahan ko, ang simbahan is a listening church. When I say listen, remember the Blessed Virgin Mary, inupig-honor tangon niya. Yes po. Yeah. Ano ta siya, nag-ako kang pagiging ina ng Diyos? Because she listened. Nagdangog siya. Siguro kung dahil siya nagdangog, dahil man siya masabing, be it done to me according to your word. But she listened. Precisely, nagdangog siya sa Diyos, nagsunod sa Diyos. Kaya, iyaong kita ngunyan. Kaya, iyaon sa to si Jesus. Takong mayo si Santa Maria, mayo man siguro si Kristo, dahil na midbid. Mayo kitang ngunyan, makitang programa. Correct, makitang pinag-uurulayan. Mayo kitang debosyon sa Kaya Francia. Pero salamat sa iya, siya ang enot na nagdangog. So, sana, arugon ta siya na pirming magdangog. Enot magdangog ha, enot. Gusto kong sabihin, magdangog, enot,
sa Espiritu Santo. Nayaon sa to. Do not think ng Spirit yaon lang sa simbahan. The Spirit of God, ang Holy Spirit, yaon sa to. Why? Because gabos kita binunyagan. Kasi sometimes kaya nalilingawan kan mga tao, kaya pag una ni ang Espiritu Santo, yaon sa nasa loob ng simbahan. No? Yaon sa to. When we keep quiet, when we listen to the Spirit. Siro magayon na pagguro-puro pa na pag nagtuninong ka, haputan mag Espiritu Santo. Anong gusto kong sabihin mo sa sakuya? And we will not be able to listen to the Spirit kung bako kitang tuninong. Kaya ang mga tao, kadaklan, dahil nadadangong Espiritu Santo, tamaribok ang buhay ninda. Dakol-dakol pigi-isip, paano ang puso ng kaanggutan, selos, ano-ano, mga kagabatan sa buhay. Kaya dahil ninda nadadangong Espiritu Santo. So, very important na magsilensyo, magpangadji. Because it's when you become silent, when you reflect, when you sit down, that you listen to the Spirit. So, yeah, listen to the Spirit. Pangadwa, we listen to the Word of God sa tataramon ng Diyos. Sa ito nadadangog ang tataramon ng Diyos, sa misa, pagbasa ka ng Biblia, nadadangog ang tataramon ng Diyos. Pangtulo, we listen to one another. Yeah, magdangog sa mga tao. Kapag nagdangog ka, ina yung siguro, tandaan tayo ng tulo. We listen to the Spirit sa itong pagurupuro, and we listen to the Word of God. We listen to one another. And sa hiling ko when we do that, mabago kita. Mabago ang pamilyata, mabago sa itong sosyedad if we just learn to listen. If we learn to listen. So sometimes silence is also important. Bako itong kita na sa napirmi ang nagtatara, magayon na nagdadangog. And ang naku ako din po duman, it's very beautiful that our church is gearing towards being inclusive and embracing diversity. Itong no matter how diverse we are, welcome ka sa simbahan and ini makakatabang para mas papusugon an sa tong simbahan. Ngunyan, Father, nasambitan mo po subago si ina, in fact si ina ang pinakaenot na pigtalikodan niya siguro si mga pangiturugan niya man, personal dreams niya or ambitions in order to follow the will of God. Kan sinabihan siya kan Diyos na ika ang magiging ina ni Jesus. Tig-embrace niya to. No holds barred, tig-ako niya to. Ngunyan, Father, ano sa pagmati mo po, bilang mga deboto ni Nuestra Señora de Peña Francia, paano taman iniyo pwedeng mapangarugan? Lalo ngunyan, kadakol po ng worldly pleasures, kadakol ng material things na pwedeng nakakaribaraw sa tuya. Yeah. Hararong ginahapot. Siguro sa parte kang iba, no? Pero sa paguna kay kang iba, pag ako kang kabutan ng Diyos, pero it's a loss, kawaran. That when you accept the will of God, pero you lose everything. Right. Pero, di ba sabi ng kaguranan, when you lose everything for Him, you gain everything. I love that, yeah. Di ba? Siguro sa parte kang ibang nagdadawag, ano man yan sinasabi ni Father. Pero iba kaya pag na-experience mo mismo sa imo. Sabi mo kasabago, si Santa Maria, ano talagang sabi siyang iyo? Siguro, she had dreams. Remember, sabi kang ang anghel, anong sabi niya? How can this be? I do not have any relations with a man. How can this be? Siguro, the same question na pwedeng haputunta. How can this be? How can this be? Pero in the end, di ba? May it be done to me according to your word. Pero listen carefully. May it be done to me according to your word. It's not about our word. It's about God's word. And when we say yes, we mean yes. As in, siguro yun sa pweditang mano dan sa iya. When we say yes to the will of God, we mean yes. And the Blessed Virgin Mary, sa tuyang malaina, committed siya duman sa yes niya. So yes siya pagpuon kay itong pagsabi niya sa anghel na magiging siyang ina, hanggang sa krus, hanggang siya sa magadan. Yes niya, dahil yes lang kay itong kapinunan, taday pa siya nagsasakit. Kundi yes all throughout, hanggang duman sa krus. Remember, itong mga apostoles, nagdurulagan,